Laengz zingh Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo mangc taux nor, Ging-Sou i yiemc hnangv, E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc. Yie gorngv nyei hoc dauh oc, yie laengz zingh. Yie laengz zingh Ziouv oc. Da'yietv oc, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh zoux jiex daaih nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh ih zanc zoux jienv nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh jiex daaih yiem naaiv mingh wuov douc ninh aengx zoux gong. Mbuo buatc taux hnangv yie jangx duqv oc, da'yietv wuov norm siang-hnyangx wuov hnoi yie gorngv, mbuo nyei maengc zuqc ceix wuonv yiem Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo nyei maengc mv wuonv nor, mbuo nyei maengc naaic maaih domh nziaaux buonc daaih, oix zuqc wuonv. Weic naaiv oc, ih hnoi yie gorngv taux nyei gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh se weic Tin-Hungh se ninh Tin-Hungh, weic ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh ih zanc zoux nyei, weic zuqc ninh hoz nqaang zoux nyei. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo jiu-baang mienh. Naaiv i nyungc yie gorngv taux oc, yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc oc, Baulo ninh gorngv, se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv mienh nyei hnyouv, mbuo gorngv taux gorngv Singx Lingh yiem mienh nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh ziouc, se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv mienh nyei hnyouv nor, mbuo ziouc longc Singx Nzung. Singx Nzung naaic maaih 150 zaang oc, dongh mbuo doqc nyei Singx Nzung naaic, loz-ngaengc waac wuov, ceng Tin-Hungh nyei nzung oc, dongh ih jaax hnoi mbuo fiev dauh, jangx mbuo baaux ziex diuh dongh ih jaax hnoi fiev nzung wuov, caux Singx Lingh bun mienh cuotv nyei nzung oc. Mbuo buatc taux zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh nyei fu'jueiv oc, ndortv wuov koiv daic mingh. Ninh taux wuov norm dorngx liuz, mienh gorngv, meih fu'jueiv ndortv naaiv. Ninh fiev nzung gorngv, baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Mbuo buatc oc, baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo nyei lingh wuonh se longx nyei. Dongh naaiv nyungc nzung oc, laanh caux laanh gorngv yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox oc, zanc-zanc oc, naaiv yiem maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Zanc-zanc oc, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Giduc nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh naaic, yietc nyungc dongh juoqc setv oc, benx maaih laengz zingh nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maiv maaih haaix nyungc oc haih biux mengh jiex gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Mbuo mv buangh zuqc kouv naanc nyei mienh nor, yie gorngv mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Mv baac mbuo maaih deix buangh zuqc hnangv nyei maa mbuo nor, ninh mbuo dorn zuqc nzuonx seix fai hnangv mbuo haiz taux mv deix Janx ninh mbuo nyei gu'nguaaz zuqc wuom ndortv, ndortv wuom fai mbuo hnangv biauv zuqc douz zieqc fai oc, ninh mbuo bieqc hnyouv taux nyei. Dongh mv deix sic ninh mbuo buangh zuqc naaiv, yiem mv norm sic gu'nyuoz naaic, mbuo haih mangc taux ziex nyungc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc ndongc duqv oc hiuv duqv en-zingh nyei mienh yiem sic gu'nyuoz naaic bun cing taux Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv oc, 16 hnyangx jiex daaih oc, maaih camv gorx mbuo haih zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih camv gorx mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, ih hnoi hoc dauh yie gorngv yie laengz zingh, yie yaac oix mbuo laengz zingh fih hnangv nyei. Yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc oc. Meih mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Naaiv naaic mv zeiz gorngv oix zoux duqv, mv oix zoux duqv, mv zeiz oc. Mv baac naaiv naaic benx Janx nyei waac gorngv benx hatc nyei waac oix zuqc zoux. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv mengh nyei oc, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Maaih hnyouv laengz zingh naaic biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh yietc nyungc juoqc setv naaic maaih hnyouv laengz zingh. Mv baac mv sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv yie laengz zingh, laengz zingh oc, mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv taux laengz zingh. Weic zuqc Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv Baulo gorngv taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mv laengz zingh Tin-Hungh. Mv daaih gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh hnangv oc, yaac mv taaih Tin-Hungh, yaac mv mbuoqc Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh oc, cuotv daaih yiem hnamv nyei jauv. Tin-Hungh zanc-zanc longx bun mbuo. Yie gorngv oc, Tin-Hungh zanc-zanc longx bun mbuo, mbuo zieqv mv duqv ninh en-zingh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc, Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh daaih. Corc mbuo mangc taux Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc oc, ninh gorngv, mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc longx nyei dunh yunh nyei ga'naaiv naaic yiem wuov tin-dorngh daaih, yiem Zaangc Diex daaih. Mv baac mbuo baamh mienh zieqv mv duqv ninh nyei en-zingh. Naaiv yietc nyungc naaic hnangv nor hnangv oc. Mv zeiz gorngv ninh mv zanc-zanc longx bun mbuo. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv oc, laengz zingh nyungc-nyungc. Mv daan hnangv oc, ih hnoi hnangv yie gorngv nor, yie oix laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh se Tin-Hungh, weic zuqc ninh zoux nyei gong jiex daaih, weic zuqc ih zanc ninh zoux jienv gong, weic zuqc hoz nqaang ninh oix zoux. Yie yaac oix laengz zingh Tin-Hungh weic meih mbuo. I nyungc oc hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maiv haih laengz zingh gaux Tin-Hungh yietc dangh. Mbuo mv haih laengz zingh gaux weic zuqc Tin-Hungh nyei en zingh gengh hlo haic. Yietc zungv nzung mbuo baaux naaiv, mbuo gorngv taux Ziouv nyei en hnangv. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc. Weic naaiv nyungc zingh nyeic naaiv se yiem Yesu Giduc. Weic naaiv naaic cing gorngv mbuo weic Yesu mbuo duqv njoux oc. Ninh gorngv hnamv zaaic nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc oc? Hnamv zaaic zingh nyeic naaic Yesu. Yesu oc, ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv njoux en oc. Mv daan hnangv, yaac bun mbuo aengx duqv njoux mienh daaih gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc duqv 16 hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei njoux en bun taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, njoux en naaic mv maaih haaix dauh zic duqv, mv maaih haaix dauh bietv duqv, mv maaih haaix dauh zornc duqv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, mv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic njoux en bun taux mbuo. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Mv maaih haaix dauh zornc duqv, mv maaih haaix dauh bietv duqv, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zoux longx daaih ninh mbuo duqv njoux. Ninh mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv. Sorng mbuo haih hnamv taux mbuo nyei maengc ndaangc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, liuz ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor duqv goiv yienc, mbuo buatc cing gorqv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo zuiz-mienh oc, mbuo hnangv haaix nor haih caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh duqv jiu tong oc? Cuotv liuz Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en bun mbuo, longc Giduc Yesu oc zuoqc mbuo nzuonx. Mv daan gorngv zuoqc mbuo nzuonx hnangv, bun mbuo caux ninh duqv horpc hnyouv daaih. Lomaa Sou da'faam zaang 24 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Naaiv cing gorqv Bide ninh gorngv oc, ceix nyungc-nyungc nyei en se Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc. Baulo ninh gorngv mbuo gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. E^fe^so Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Maiv gunv Tin-Hungh bun nyei haaix nyungc en oc, zuqc camv duqv zoqc meih mbuo duqv en camv gormx fungc aqv. Mbuo haih zueiz jienv naaiv ih hnoi oc, weic zuqc ninh nyei en bun mbuo, weic zuqc mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, mbuo duqv tauv nyei qiex mv baac yiem ninh daaih. Maaih camv gorngv mbuo zieqv mv duqv naaic oc. Mv baac naaic hnangv nor, corc yietc diemv qiex ninh mv bun mbuo tauv, mbuo daaih mv maaih qiex mi'aqv. Naaiv gengh laengz zingh haic, mbuo laanh laanh gengh duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh nzie mbuo. Naaiv gengh hnamv zaqc nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei waac Ging-Sou. Weic zuqc hnyouv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac Ging-Sou naaic biux mengh taux ninh nyei hnamv bun taux mbuo oc. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zaangc zienh nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv zaangc yaac mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo, ninh mengh nyei jiu tong taux gorngv ninh hnangv nor hnamv mbuo yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Weic zuqc naaiv Ging-Sou oc, Bide ninh gorngv weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh waac. Mienh douc Tin-Hungh waac se ei Singx Lingh dorh mbuo gorngv hnangv. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc. Douc douc oc, yiem naaiv Baulo ninh gorngv douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Ging-Sou nyei waac oc, naaiv yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 16 yiemc. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Ziouv nyei waac naaic dorh mbuo, Ziouv nyei waac naaic goux mbuo, Ziouv nyei waac naaic donv mbuo, Ziouv nyei waac tengx mbuo, Ziouv nyei waac zorc mbuo, Ziouv nyei waac naaic njaaux mbuo, Ziouv nyei waac fioux mbuo. Maaih ziex nyungc ninh waac naaiv gengh longx gorngv hnamv zaqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv dinh nyungc zaangc zienh nor, sienx liuz mv hiuv duqv zuqc hnangv nor zoux nyei. Naaiv naaic eix leiz hnangv, Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo, mbuo sienx liuz ninh oix mbuo hnangv nor zoux yietc mouh yietc setv, ninh fiev jienv nyei waac Ging-Sou. Mbuo zuqc ginv ei hnangv. Weic naaiv maaih ninh nyei waac mbuo gengh laengz zingh gorngv fuqv. Maaih ziex fingx mienh, ziex nyungc mienh ninh mbuo zuqc daic weic Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo mangc taux mbuo maaih Tin-Hungh waac gengh jaaix gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mv daan hnangv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo mangc taux 16 hnyangx mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh gengh goux jienv mbuo jiu-baang nyei. Gox deix deix mbuo buatc lorqc, maaih camv maaih zoqc nyei nzuonx seix. Yiem naaiv naaic gengh lauh gorngv mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh gengh longx gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Tin-Hungh nyei goux mbuo naaic gengh hnamv zaqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv camv nyungc waac-fangx gorngv Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, mbuo zuqc laengz zingh. Da'yietv ninh gorngv Tin-Hungh goux mbuo hnangv ba'gi yungh nyei ziouv goux ba'gi yungh nor. Yesu ninh ganh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh ganh nyei maengc. Yo^han Sou da'ziepc zaang 11 yiemc. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang, Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ba'gi yungh nor. Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo nyei maengc jiex daaih oc. Jangx mbuo haiz taux gengh siepv gorn nyei ziangh hoc, maaih deix corc faix, maaih deix corc gengh cuotv seix. Mv baac mbuo duqv yiem jienv naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Maaih deix mbuo taux daaih lauh haic, 16 hnyangx oc. Maaih deix mbuo taux duqv yietc hnoi fai oc. Mv gunv lauh fai mv lauh, mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux naaic, mbuo buatc taux nyei, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh goux mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh goux mbuo hnangv maa goux gu'nguaaz nor. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie yaac hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem duqv orn-lorqc. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, yiem I^saa^yaa Sou 66 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh goux ninh mbuo hnangv maa goux ninh mbuo gu'nguaaz. Mbuo buatc mienh siang-yungz daaih nor, mbuo buatc bieqc naaiv, mbuo buatc maaih dauh gu'nguaaz wuov, mbuo buatc taux maaih deix naaic ninh mbuo zungv gaengh hiuv duqv benx domh mienh, mv baac zorqv ninh mbuo yietv maaih dauh gu'nguaaz daaih, mbuo buatc ninh mbuo juoqc setv yienc nzengc, buatc ninh mbuo mv cau fiem taux mbuo ganh aqv, ninh mbuo cau fiem taux mv dauh gu'nguaaz. Mbuo baamh mienh mbuo zungv hiuv duqv naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zungv orqv gorngv nyei domh mienh oc, fu'jueiv tov longx mbuo zungv hiuv duqv tov longx, mbuo mv haih bun waaic sic. Hnangv nor mbuo zaangc Diex ninh mbuo longx tov naaic, mbuo tov ei jienv ninh za'eix naaic, ninh fungc mv bun mbuo. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh ninh goux mbuo naaic hnangv maa goux gu'nguaaz nor. Mv daan hnangv ninh gorngv Tin-Hungh ninh goux mbuo dorh saeng-kuv nyei waac-fangx daaih, ninh gorngv hnangv domh jangv dorh dorn nor. Tin-Hungh naaic hnangv nor goux mbuo nyei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh goux I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv yie hnangv haaix nor dorh meih mbuo daaih taux naaiv, se hnangv domh jangv zorqv dorn an jienv ndatc ndiev gu'nguaaic ndaix nor. Cuotv I^yipv Sou 19 zaang da'4 yiemc, Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnangv nor goux. Tin-Hungh mv daan goux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, Tin-Hungh yaac goux meih mbuo hnangv nor. Maaih ziex dauh mbuo yiem lomc zaangc, Tin-Hungh hnangv nor goux jienv mbuo yiem ninh ndatc ndiev daaih taux naaiv daaih oc. Mbuo zieqv duqv naaic nyei, mbuo laengz zingh nyei fai? Horpc zuqc yiem maanc sic horpc zuqc laengz zingh ninh. Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux huingx nyei mienh goux huingx nor. Ninh gorngv oc, Yesu gorngv, yie se zien a'ngunc hmei, yie nyei Die se zoux goux huingx wuov dauh. Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc oc, mv baac se gorngv mbuo oix ziangh biouv gitv, mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo. Mv baac nqa'haav laai nyungc naaiv oc, mbuo buatc mbuo mv daan gorngv horpc zuqc laengz zingh dongh longx nyei hnangv, mv baac mbuo horpc zuqc laengz zingh dongh mbuo duqv diev kouv weic Tin-Hungh. Maaih deix mienh duqv longx naaiv laengz zingh hungh hec gauh lorqc, mv baac zuqc buangh zuqc kouv naanc, diev kouv nyei sic oc, mbuo laengz zingh nyei fai? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv mbuo zuqc laengz zingh duqv diev kouv weic zoux kuv sic. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Se gorngv mbuo zoux kuv sic nyei oc, liuz zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox oc, meih mbuo gengh horpc zuqc maaih orn-lorqc haic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv naaic benx buonc mbuo duqv diev kouv weic Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh oc, laaix sienx Yesu zuqc siouc kouv oc. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 16 yiemc gorngv, mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Meih mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, gorngv mbuo maaih sienx Yesu nyei mienh hnangv nor nor, mbuo weic sienx Yesu oc, mbuo zuqc siouc kouv, mbuo gengh horpc zuqc a'hneiv haic. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh bun mbuo maaih buonc ndaam mengh gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yiem mbuo deic-bung nor, mbuo ndaam norm mbuox naaiv haaix jangx mv haaix jaaix nor. Mingh haaix dauh mbuo gorngv Yesu mienh, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix sienx cou gorngv Yesu mienh, maaih deix zungv gorngv ndaam mengh sienx hnangv gorngv Yesu mienh. Mv baac gorngv taux Yesu norm mbuox naaic gengh jaaix haic. Gorngv benx Yesu nyei mienh naaic gengh jaaix haic norm mbuox naaic. Gengh jienv gorngv bun mbuo, se gorngv weic mbuo sienx Yesu zuqc diev kouv, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh weic mbuo ei Tin-Hungh nyei eix zuqc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 19 yiemc gorngv, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux kuv sic mingh, yaac oix zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Mbuo weic Yesu zuqc diev kouv oc, gunv zoux jienv longx nyei sic mingh. Naaic hnangv nor jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh oc. Naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo buatc oc, laengz zingh, mbuo zuqc laengz zingh mbuo buangh kouv naanc. Naaiv aqc gorngv bun mbuo, mbuo laengz zingh duqv longx nyei sic, mv baac Ging-Sou heuc mbuo gorngv oix zuqc laengz zingh buangh kouv naanc. Baulo ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou da'8 zaang 18 yiemc. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc kouv naanc yiem naaiv baamh gen naaiv baac, mv haih beiv taux dongh mbuo buangh Yesu Giduc duqv nyei zingh nyeic, duqv nyei njang-laangc oc. Mv maaih dorngx beiv taux. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo naaic ninh gengh buangh zuqc kouv naanc oc. Ninh funx nyei kouv naanc naaic zuqc mienh mborqv, zuqc mienh zong, zuqc wuonx loh, zuqc hoic, zuqc ngorc, zuqc kouv, zuqc nzangv mbienv, zuqc mienh hoic ziex nyungc, zuqc nang nyorqv, hnamv zaaic oc, saauv hingh oc. Mv baac ninh gorngv ninh funx dongh ninh buangh nyei kouv naanc naaic mv haih beiv taux Tin-Hungh oix hinc bun ninh nyei njang-laangc. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Yaagorpc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo hnangv nor buangh kouv naanc funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv naaic haih hinc cuotv daaih yiem buoqc zaangc nyei jauv. Weic zuqc mbuo haih laengz zingh oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv bieqc hnyouv taux oc, nzunc baav mbuo zungv mangc mv buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv, mv mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, dongh ninh gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Mv gunv buatc zuqc haaix nyungc kouv naanc, haaix nyungc naanc zingh fai oc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, mbuo zuqc laengz zingh oc. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux mbuo zuqc laengz zingh, se laengz zingh jiu-baang oc. Yie oix laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo jiu-baang mienh. Laengz zingh oc, 16 hnyangx jiex daaih, mbuo maaih deix oc jiez gorn oc caux jienv yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh 16 hnyangx jiez gorn oc. Mbuo duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, duqv juangc jienv buoqc zaangc, duqv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, bun kuv fienx oc. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei laangz, mv baac bun kuv fienx haih mingh taux dieh norm dorngx. Mbuo longc ziex nyungc jaa-sic nyei weic oix juangc jienv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Juangc jienv oc, juangc jienv hlo yiem Tin-Hungh. Mv daan gorngv juangc jienv hlo yiem Tin-Hungh, juangc jienv hlo yiem sienx fim. Mbuo benx yietc norm sin oc, maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mbuo yietc dauh zoux yietc nyungc gong oc. Mbuo maaih deix dorh nzung, mbuo maaih deix ziux faang-nangh, mbuo maaih deix siou qiex, mbuo maaih deix zoux ziex nyungc. Mienh butv baengc mbuo mingh mangc, maaih deix mbuo tengx daux gaux, mbuo zanc-zanc maaih ziex dauh mbuo daux gaux weic deic-bung, weic jien fouv, weic zuqc doz mienh. Mbuo daux gaux weic haengh douh, mienh butv baengc mbuo mingh tengx ziex nyungc. Yiem jiu-baang mbuo maaih ziex dauh benx norm sin, yietc nyungc sin maaih nyungc ganh gong zoux, mbuo hnangv naaiv duqv juangc jienv zoux 16 hnyangx jiex daaih. Yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz, mbuo longc Singx Lingh bun nyei zingh nyeic oc, bun mbuo zoux weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic ceix jiu-baang mienh oc. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic fai gorngv duqv zipv en, yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc. Laengz zingh mbuo jiu-baang oc, mbuo maaih nyei zingh nyeic mbuo longc tengx zuangx mienh. Se gorngv maaih zingh nyeic mv tengx mienh oc, mv longc daaih weic mienh, mbuo nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv, mbuo hiuv duqv nyei haah? Haaix nyungc zingh nyeic mbuo maaih baac, se gorngv mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo mv longc lauh deix weic Tin-Hungh, norm zingh nyeic bun mbuo oc pioux jienv mingh, mbuo gauh mv mbiaangc jienv mingh, gauh mv mbienc jienv mingh. Weic naaiv mbuo maaih nyei zingh nyeic mv gunv mbuo haih zoux haaix nyungc fai oc, mbuo longc daaih weic ceix zuangx mienh, tengx zuangx mienh. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc. Yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc, mbuo maaih hnyouv oix hiuv, oix hnamv, oix ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei jiu-baang oc, oix bun mbuo hnangv Be^le^o fai Berean oc jiu-baang. Ninh gorngv sai-gorx mbuo daaih taux, gong-zoh mbuo daaih taux, ninh mbuo jorm hnyouv muangx mienh zunh. Mv daan gorngv jorm hnyouv muangx mienh zunh, mv baac ninh mbuo haiz liuz zien doz, ninh mbuo nzuonx mingh zaah zien doz. Liuz ninh mbuo muangx liuz doz, ninh mbuo zaah liuz, ninh mbuo buatc ei jienv Ging-Sou nyei oc, ninh mbuo gengh ei jienv ninh mbuo nyei maengc zoux, ei jienv ninh mbuo nyei maengc ziangh. Ninh mbuo a'hneiv oc duqv buatc oc, yie yaac a'hneiv duqv buatc. Baulo ninh gorngv, yietc zungv jiu-baang ninh mingh naaic, mv maaih norm jiu-baang hnangv norm jiu-baang ninh ceng taux. Be^le^o jiu-baang naaic mv hnangv wuov deix jiu-baang, mv hnangv wuov deix saengv. Mv baac norm jiu-baang naaiv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh jiu-baang. Yie gengh a'hneiv nyei buatc mbuo maaih ziex dauh oc, mbuo duqv buatc mbuo, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc. Buatc taux mbuo nyei maengc mv daan gorngv 16 hnyangx oc, maaih deix mbuo sienx daaih oc, buatc mbuo nyei maengc gengh goiv yienc daaih zuangv jienv Tin-Hungh camv jienv mingh. Maaih camv nyei mbuo mv gaengh, mv baac mbuo oix zuqc goiv yienc nzengc zuangv jienv Tin-Hungh. Mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv oix zuqc goiv yienc daaih zuangv jienv Tin-Hungh mingh oc. Yie buatc maaih ziex dauh, yie buatc taux mbuo nyei maengc, yie mangc taux naaiv oc, haaix nyungc benx hnangv gorngv hnangv youh bun cie haih mingh oc. Yie buatc mbuo nyei goiv yienc nyei maengc naaiv zoux bun yie a'hneiv. Liuz jorm hnyouv daaih norm-norm buoqc zaangc haih mbuox taux kuv fienx jauv weic zuqc gorngv maaih camv deix baav ninh mbuo maaih normh nyei mv haiz oc. Mv baac maaih deix ninh mbuo haiz ninh mbuo muangx nyei. Ninh naaic benx youh bun norm cie haih mingh oc. Naaic hnangv nor laengz zingh. Mv daan hnangv, yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz mbuo cau fiem taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo lorz qangx mingh mbuox mienh taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuox ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Mv daan gorngv mbuo jiu-baang juangc jienv mingh oc, mbuo gorngv mbuo mbuox mingh. Maaih deix gorngv hnyangx hnyangx mingh mbuox mv baac mv buatc mienh sienx. Mv baac mbuo nyei gong oc, Tin-Hungh paaiv mbuo oc, mbuo buatc taux doqc guaax Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh, ninh mbuox mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Norm-norm buoqc zaangc mbuo buatc taux naaic, mbuo haaix zanc maaih qangx mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Laengz zingh mbuo jiu-baang gengh buatc jorm hnyouv nyei mingh. Mv daan gorngv jorm hnyouv hoqc nzung, jorm hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac jorm hnyouv nyei mingh mbuox mienh. Mbuo longc ziex nyungc jaa-sic oc, mbuo weic lorz, weic longc, weic longc za'eix, weic longc jaa-sic bun mienh haih haiz kuv fienx. Mbuo jorm hnyouv gorngv, gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc oc, mbuo longc nzung bun mienh, mbuo tengx jienv. Mbuo longc gorngv waac ga'naaiv, mbuo tengx jienv. Longc haaix nyungc mbuo tengx jienv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv zeiz gorngv bun mbuo ganh jiu-baang hnangv, mv baac weic bun dieh norm dorngx nyei mienh haih haiz kuv fienx, bun dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih hiuv duqv kuv fienx, liuz bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo a'hneiv oc, mv zeiz gorngv weic zuqc maaih mienh sienx. Mbuo a'hneiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv nyei waac mbuo daux gaux mienh duqv longx, mv zeiz gorngv mienv muangx mbuo nyei waac oc. Tin-Hungh gorngv mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv ziangh maengc nyei daan. Naaic mbuo horpc zuqc a'hneiv naaic hnangv nor. Yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei en, mv la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Yiem Lugaa Sou mbuo jangx duqv hnangv, Lugaa Sou 17 zaang, 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc oc, maaih 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh daaih tov Yesu zorc. Liuz Yesu mbuox ninh mbuo mingh aqv oc. Ninh mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc oc, 10 dauh nyei gomh huv baengc longx nzengc. Mingh jienv ziangh hoc weic zuqc haaix nyungc oc? Mv baac maaih nduqc dauh ganh fingx mienh, Saa^maa^lie Janx nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nzuonx jiex daaih oc, gueic jienv Yesu nza'hmien laengz zingh Yesu. M'dauh mienh mv daan gorngv duqv sin zorc longx, duqv lingh wuonh zorc longx, duqv njoux oc m'dauh. Mv oix bun mbuo benx hnangv wuov deix nduoh dauh gomh huv baengc nyei mienh. Zuiz naaic yiem loz-ngaengc waac beiv taux gomh huv baengc oc. Zuiz naaic mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv longx cuotv liuz Yesu nyei nziaamv. Weic naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, gomh huv baengc yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo zuqc yiem lengc, mv haih mienh nitv fatv, mv haih nitv hmuangv doic, weic zuqc mv maaih mienh haih zorc. Mv baac Yesu haih maan ninh mbuo, haih zorc ninh mbuo baengc bun mbuo mangc taux oc. Naaic fangx bun mbuo hnangv nor, zuiz naaic hnangv gomh huv baengc nor. Naaiv gengh laengz zingh horc mbuo duqv Yesu zorc longx mbuo nyei maengc. Mbuo zinh ndaangc mbuo butv zuiz nyei baengc oc, zeiz mbuo mv zeiz butv gomh huv baengc, mbuo butv zuiz nyei baengc. Mv baac duqv Yesu zorc longx liuz, mbuo zieqv duqv ninh en zingh nyei fai? Zieqv duqv en zingh nyei mienh, mbuo ziangh daaih puix Tin-Hungh, ziangh daaih puix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc oc, maaih nduqc dauh nzuonx daaih hnangv Yesu gorngv, wuov deix nduoh dauh ni? Mbuo buatc yietc dauh nzuonx daaih, mbuo oix benx dongh oix zuotc yietc dauh nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc. Yie buatc meih mbuo gengh duqv buangh ziex nyungc. Yiem naaiv nor 16 hnyangx naaiv buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix mbuo nyei domh mienh nzuonx seix fai oc, maaih deix mbuo hmuangv doic nzuonx seix fai, mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, maaih deix mbuo fu'jueiv fai, mbuo ziex nyungc nyei oc. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei naanc zingh. Buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc you nzauh yaac maaih. Mbuo buangh zuqc a'hneiv yaac maaih. Mbuo maaih deix ndortv gong fai ni, ndortv ziex nyungc fai ni, mbuo yaac maaih. Mv baac laengz zingh jiu-baang mienh muoz, ninh mbuo gengh buatc jorm hnyouv nyei weic Tin-Hungh, mbuo maaih lamh kaux dorngx, weic yaac weic jiu-baang oc, mbuo haih laanh bangc laanh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux mbuo ceix jiu-baang naaic hnangv maaih ziex diuh ndiouh, ziex diuh biauv oc. Se gorngv maiv ganh yietc dauh meih mv haih zoux oc. Weic naaiv maaih jiu-baang laanh orn laanh, laanh kuinx laanh, gengh laengz zingh haic jiu-baang oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc you nzauh, buangh zuqc a'hneiv fai oc, mbuo buatc mbuo sienx fim maaih deix naaic sienx fim mv tuix bouc. Sienx fim gengh wuonv gorx buatc mbuo yiem naaic. Liuz yie haiz a'hneiv oc, liuz yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv zeiz gorngv yie a'hneiv gorngv mbuo buangh zuqc, mv baac yiem mbuo buangh zuqc nyei sic buatc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv, yaac buatc mbuo nitv fatv Tin-Hungh, yaac buatc mbuo gan longx Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc zoux daaih bun mbuo buatc duqv cing gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Longx nyei ziangh hoc naaic haaix dauh haih ceng Tin-Hungh, haaix dauh haih gorngv ceng Tin-Hungh nyei. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo nyei zien sienx fim cuotv aqv. Ging-Sou ninh gorngv, mv maaih domh nziaaux buonc daaih, mv maaih wuom-laangc buonc daaih naaic, mbuo fai hiuv duqv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv wuonv. Mbuo longc haaix nyungc ceix mbuo nyei biauv, ceix mbuo nyei maengc? Longc mbiauh nqauv fai longc ndiangx fai longc jiem fai oc? Mv corc mv zeiz maaih domh sic mbuo haih hiuv duqv, weic zuqc maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo se haih mangc duqv cing sinx mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie laengz zingh jiu-baang oc, mbuo nqa'haav laai nyungc. Yie laengz zingh mbuo jiu-baang mbuo hnyouv ndaauv, bun taux yie caux Meix caux yie mbuo hmuangv doic oc, nyei deix sieqv mbuo za'gengh mbuo zungv gaengh cuotv seix daaih taux naaiv oc. Mv baac mbuo hnyouv ndaauv gorx liuz, mbuo zanc-zanc oc, 16 hnyangx mbuo daux gaux weic yie mbuo, mbuo nzie ziex nyungc oc, hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo nyei maengc. Liuz nzie ziex nyungc nyei daux gaux weic yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv zoux ziex nyungc. Maaih deix mbuo zoux ziex nyungc da'hnangv yie mbuo ganh domh mienh nor oc. Nzunc baav yie mbuo zungv dorh jienv ga'naaiv mingh taux yie mbuo biauv daaih, daaih hnangv nyei maa nyei die mbuo nor. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Yie se daaih gorngv yie bueix mv njormh weic zuqc yie jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh oc, jangx taux mbuo jiu-baang buonv-buonc mienh oc. Mv zeiz gorngv yietc dauh dauh hnangv, deix baav mbuo nyei jiu tong mbuo caux yie mbuo mv ndaaih haih zuoqc oc. Mv baac se gorngv mbuo haih zuoqc oc, mbuo gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, hungh hec gorngv mbuo zuoqc. Hnangv nor nyei, Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih horpc fim dongh eix oc, weic zuqc mbuo yangh njang nyei jauv. Naaic hnangv nor, naaic jienv nyei bun mbuo oc, yie oix laengz zingh mbuo jiu-baang, mv daan gorngv mbuo nzie jienv mbuo zanc-zanc tengx yie mbuo daux gaux, zanc-zanc maaih hnyouv oc, mbuo buatc yaac bun yietc nyungc gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo naaic, weic sung oc. Mbuo mienh waac gorngv sung wuov joux waac naaic buatc nyatc nyatv nyei ga'naaiv oc. Mv baac mbuo jiu-baang naaic gengh sung nyei, weic zuqc mbuo oix mbuoqc Tin-Hungh waac. Haaix nyungc maaih Tin-Hungh waac mbuo ei jienv zoux, mv maaih Tin-Hungh waac mbuo mv duqv zoux taux. Da'hnangv ih hnoi nor mbuo gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo juangc jienv nyanc oc. Yie nzuonx mingh yie saauv hingh oc, yiem Ging-Sou naaic maaih ba'ziex nyungc juangc jienv nyanc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem maaih mbiorngv liuh zipv, maaih siex maengc zipv, maaih siang-hnaangx zipv, Maaih ziex nyungc zipv oc, maaih gengh funx hingh nyei ninh mbuo naaic. Naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo yietc hnyangx zoux nzunc, yietc hnyangx zoux nzunc daaih hnangv nor zoux benx leiz. Naaiv nor horpc zuqc mbuo jangx duqv nyei hnangv. Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh jiex ndoqv, heuc ninh mbuo yietc fingx mienh nzaaux norm domh la'bieiv. Mbuo hnamv ga'naaiv mengh baeqc nyei, nzaaux norm domh la'bieiv daaih don jienv naaiv zoux haaix nyungc? Haaix zanc mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv gorngv taux oc, mbuo gorngv, Die aac, maa, zoux haaix nyungc ga'naaiv maaih 12 ndunh la'bieiv don jienv wuov? O, zinh ndaangc yie mbuo jiex naaiv ndoqv, Tin-Hungh hnangv nor koi nqoi ndoqv daaih bun yie mbuo jiex, doix jienv duih loc nyei ziangh hoc mv baac Tin-Hungh bun wuom dingh nzengc hnangv nor jiex. Oix njaaux taux fu'jueiv hnangv nor. Zoux haaix nyungc mbuo jiex li-koiv-siqv yietc zungv dingh jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, weic zuqc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh zoux nyei en-zingh. Zoux haaix nyungc ninh mbuo zuqc maaih siex maengc zipv. Zoux haaix nyungc hnyangx-hnyangx yietc nzunc ninh mbuo zuqc nyanc siex maengc zipv, weic zuqc oc, mbuo jangx duqv nyei hnangv, ninh mbuo win-wangv oc, I^yipv Mienh dorn-la'gauv zuqc daic nzengc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mv baac I^saa^laa^en nyei mienh dorn-la'gauv mv zuqc daic weic zuqc Tin-Hungh siex ninh mbuo maengc. Ninh mbuo hnyangx-hnyangx nyanc siex maengc zipv taux Yesu aav lamh zuqc ding daic wuov muonz. Dongh muonz oc, ninh mbuo juangc jienv nyanc siex maengc zipv. Yesu gorngv, Yiem naaiv mingh yie liepc siang-lingc bun mbuo. Yiem naaiv mingh oc, mbuo nyanc, mbuo nyei waac gorngv singx hnaangx, weic jangx taux Yesu zoux nyei gong. Mbuo mv zeiz zuqc nyanc siex maengc zipv jangx taux zinh ndaangc yiem I^yipv Deic-Bung aqv. Mbuo jangx duqv hnangv, hnyangx-hnyangx yiem I^saa^laa^en Deic-Bung oc, ninh mbuo zuqc mingh mbiorv liuh zipv. Mbuo buatc Yesu ninh lunx nyei ziangh hoc ninh mingh, mbuo buatc nyei oc, njiec taux wuov ndiev mbuo buatc nyei, liuz ninh maa mbuo laaic duqv ninh nzuonx mi'aqv, ninh nzuonx taux ndaamv-jauv jangx zuqc ninh dorn gaengh nzuonx, mbuo jangx duqv hnangv. Maaih ziex nyungc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor, sortv mbuo mv hiuv duqv jangx taux Tin-Hungh en-zingh. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc mienh naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv bun mbuo mangc taux yiem naaiv. Weic naaiv oc, nqa'haav laai wuov nyungc, yie hnamv taux yietc nyungc dongh yie gorngv taux, yie oix dorh Baulo nyei daux gaux waac daaih daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Baulo ninh tengx Fi^lipv^poi jiu-baang ninh daux gaux, ninh gorngv, yie dorh wuov ninh mbuo jiu-baang, Baulo daux gaux weic Fi^lipv^poi jiu-baang dorh daaih daux gaux weic Cross Point mienh jiu-baang. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 4 yiemc taux 6 yiemc, 9 yiemc taux 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv Baulo ninh gorngv mbuox taux Fi^lipv^poi jiu-baang, naaiv zien-zien gengh yiem nyei hnyouv nyei. A'hmuangx yie mangc taux naaiv, yie doqc taux naaiv oc, yie fiev njiec naaiv daaih, yie hnamv taux mbuo ziex buonc mienh, ziex laanh mienh oc. Naaiv gengh nyei hnyouv nyei, yie oix bun mbuo gengh oix buatc mbuo hnangv nor nyei. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 4 yiemc taux 6 yiemc, 9 yiemc taux 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie weic meih mbuo laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Gengh hnangv nor nyei. Laengz jangx taux mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Da'feix yiemc ninh gorngv, Yie haaix zanc tengx meih mbuo zuangx mienh daux gaux, yie a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx. Zeiz nyei. Maaih deix oc, mbuo bun fa'ziu daaih yie zueiz jienv wuov nyanc, yie mbuo jangx zuqc mbuo daux gaux weic mbuo. Maaih deix mbuo mv gunv bun haaix nyungc lai fai oc, yie mbuo nyanc haaix dauh bun yie mbuo zouv daaih oc, yie mbuo daux gaux weic mbuo buonc mienh, weic Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zouv daaih, zuangx daaih bun yie mbuo oc, yie mbuo haih duqv nyanc. Maaih deix dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, yie mbuo daux gaux weic zuqc mbuo buangh zuqc mv nzunc sic weic mbuo. Haaix zanc yie jangx taux mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Mv daan hnangv, yie haaix zanc tengx mbuo zuangx mienh daux gaux, yaac a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx. Mv zeiz gorngv, O, yie zuqc tengx hnangv, zuqc zoux hnangv, mv zeiz. Mv baac a'hneiv nyei tov Tin-Hungh weic mbuo. Da'hmz yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc, meih mbuo caux yie juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Zeiz nyei. Mbuo maaih deix oc, yiem daauh hnoi taux ih zanc, maaih deix mbuo juangc jienv caux yie mbuo baaux nzung duqv 16 hnyangx, maaih deix zungv gauh lauh naaic 20 lengh hnyangx. Maaih deix mbuo duqv juangc jienv zoux Tin-Hungh gong hnangv nor oc. Yie mbuo haaix zanc jangx taux mbuo, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem daauh hnoi mbuo caux jienv. Maaih deix mbuo duqv caux jienv yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc duqv 16 hnyangx oc. Yie mbuo jangx taux daauh hnoi, yiem daauh hnoi oc, taux ih zanc meih mbuo caux yie mbuo juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc fai oc, meih mbuo maaih nyungc gong zoux, mbuo daaih zueiz jienv naaiv yaac benx mbuo muangx kuv fienx nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'luoqc yiemc ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo mv dunh yunh. Mbuo nyei sienx fim yaac maiv fih hnangv. Mbuo sienx wuov nyei jauv mv fih hnangv. Weic naaiv yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo hnyouv, corc mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ninh oix zoux taux dorngx, zoux taux ninh gorngv ninh oix zoux nyei, zoux taux dunh yunh nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Ninh oix zoux taux dongh Yesu daaih nyei hnoi, oix goux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Hnangv nor mv dungx namx hnyouv nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo haiz oc faaux-faaux njiec njiec fai? Mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, bun ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo ganh zieqv mv duqv hnangv. Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo i maengx, i bung i maengx. Zorqv mbuo mangc hlang mangc aiv mangc i bung i maengx oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux gong nyei. Maaih deix mbuo maaih m'zing mbuo ganh zieqv duqv hnangv. M'daaih haaix yie gorngv nor, Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo, nyungc-nyungc longx nyei sic ninh bun mbuo, mbuo ganh zieqv duqv ninh en zingh hnangv. Da'juov yiemc ninh gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Mv daan gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv oc, mv baac maaih hnamv camv jienv faaux yaac bun mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv zuqc, haih hiuv duqv dorngc. Weic zuqc mbuo yiem nyei ih gitv lungh ndiev nor, maaih ziex nyungc mienh gorngv cuotv ziex nyungc. Hnangv mbuo mangc taux fangx-nangh nor, yietc hnoi ziex cin ziex waac ziex ziux nyei mienh gorngv ziex nyungc sic. Mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, mv maaih Tin-Hungh waac, mbuo haaix nor hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav? Zien gorngv bun mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv zien mv zuqc nduov. Naaiv naaic hnangv nor nyei, da'10 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Mouz deic naaic bun Yesu daaih nyei hnoi meih mbuo maiv zuqc Tin-Hungh nqemh. Mouz deic naaic dongh Yesu daaih hnoi, Yesu gorngv, A'hneiv gorx dorh mbuo caux ninh yiem. Mv zeiz gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo wuov nyungc mienh. Mv baac bun mbuo gengh sienx kaux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh a'hneiv gorx mbuo zuonv duqv m'hnoi, dongh ninh daaih nyei hnoi mbuo duqv buangh ninh. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi mbuo nyei maengc oc, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc zoux kuv sic. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuov jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Naaiv naaic nyei daux gaux waac bun taux mbuo oc. Weic naaiv ih hnoi yie oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh zoux jiex daaih nyei. Ninh mv daan gorngv ih zanc zoux jienv nyei gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mv gaengh taux nyei ziangh hoc ninh yaac zoux jienv gong nyei. Mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic naaic. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo jiu-baang mienh. Mv zeiz za'bouc oc, mbuo daaih taux naaiv duqv haiz kuv fienx daaih naaiv juangc jienv beic norm sin, daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz za'bouc. Mv gunv mbuo taux daaih lauh 16 hnyangx fai kov taux daaih fai oc, haaix zanc yaac fih hnangv nyei, yie mbuo a'hneiv haic mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo a'hneiv mbuo beic norm sin. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv oc, sin hnangv daaih dorngx mv longx, mbuo gengh zuqc zorc nyei, zeiz nyei haah? Mv zeiz gorngv mbuo a'hneiv gorngv mbuo nyei sin oc, mbuo maaih ziangh ga'naaiv sueih binc ninh ziangh buangv nzengc mbuo nyei sin, mv zeiz oc. Zuqc zorc nyei. Yie oix gorngv laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz, laengz zingh mbuo duqv benx mv norm sin, duqv gapv jienv oc, mbuo longc mbuo maaih nyei zoux ziex nyungc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux mv maaih haaix dauh hiuv duqv oc. Mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gorqv-mienh zoux nyei, Tin-Hungh oix bun oc. Mbuo zuangx nyei mbuo ganh siou. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux waaic sic mbuo siou, duqv longx nyei yaac fih hnangv nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo yiem ziex norm dorngx zinh ndaangc zungv mv weic Yesu mv benx norm sin oc. Mbuo maaih ziex dauh mienh yiem ziex norm deic-bung, maaih ziex dauh yiem ziex norm laangz, ziex nyungc dorngx oc. Mv baac mbuo haih duqv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc naaiv weic Tin-Hungh nyei en, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh oc. Mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh naaic benx nyungc domh zuiz yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Ging-Sou zungv gorngv jienv mengh yaac zungv gorngv gengh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh nor, zungv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo ih hnoi yie gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh, laengz zingh mbuo duqv qangx juangc jienv naaiv oc. Mbuo mv oix zoux dongh wuov deix nduoh gouv, dongh mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mbuo oix zoux dongh wuov yietc gouv ziepc gouv wuov dauh. Zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh.